Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, tlemmast n wass akini n 22 yunyu 2021. As-ssawalen Cacnaq. Denise Lavagne, ɛla ḥsab akka t-id-yura Compétition à la une, imyuraren n la JSK ad yili ssawalen-as Cacnaq i Denise Lavagne, asleɣmay n la JSK, akka tettwalim dakini à la une i t-id-wwin ass-akini. Ɛla ḥsab Compétition, ssawalen-as i Denise Lavagne Cacnaq, tamezwarut imi yesɛa, yettbin-d ɛlay, yettbin-d yuxem, yesɛa, il a de la consistance, akken qqaren s trumit, mi nnan-ak diɣenni tella ssebba nniḍen. Dagi d Compétition i tt-id-yeḥkan, nnan-ak ssawalen-as Cacnaq, akken teẓram tura tamdint n Tizi Uzzu tesɛa Cacnaq-ines, dinna di la trémie tis snat, sennig la trémie tis snat, wwin-d, xedmen-d yiwet la statue imi ssawalen Cacnaq. Cacnaq, c'est un roi berbère di Maṣer. Donc, ad t-id-nini akkagi, maɛlic. D acu kan, tura Denise Lavagne, ssawalen-as Cacnaq yimyuraren n la JSK, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi Compétition, mačči d nekk i t-id-yewwi. Compétition yenna-yak ihi, axaṭer yesɛa de la consistance, ma tebɣam, ma ad d-iniɣ awal i d-nnan exactement, nnan-d belli ssawalen-as Cacnaq, ma ur ɣliṭeɣ ara, normalement akkagi. Donc, anda-t akkenni, anda-t, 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 ur t-id-ufiɣ ara. Voilà, donc, anda t-id-ufiɣ akkenni, j'espère, j'espère. Lmuhim, ssawalen-as Cacnaq, nnan-ak, tis snat, ssawalen-as akkagi, axaṭer, akken teẓram, neɣ ur teẓrim, yella yiwen n lweqt yeḍra-d akka, yeḍra-d gar-as d yiwen n yimḍebber wawal, yessuli degré di lehdur, am wis i d-iban d Cacnaq. Yuɛer, yuɛer Denise Lavagne, mi ixeddem lxedma lɛali. Donc, d wakini, donc, ces joueurs lui ont donné le surnom du roi berbère Cacnaq et composé une chanson en son honneur. Akka i t-id-ketben dakini di Compétition. Voilà. Donc, ssawalen-as, il a conquis l'Afrique, et cetera, et cetera. Wakini bac ad d-nebdu kan la revue de presse, comment Cacnaq a conquis l'Afrique. Ah, ufiɣ-d, ufiɣ-d anda, ufiɣ-d, c'est devenu un rituel. Voilà. Lavagne, qu'ils ont surnommé Cacnaq, en référence au célèbre roi berbère, en voulant savoir pourquoi ce choix, l'un des joueurs nous fera savoir que leur entraîneur ressemble à la statue de ce guerrier, donc, de ce guerrier érigé au cœur de Tizi Ouzou, ce qui n'est pas faux. Akka i t-id-ketben, c'est Massinissa Achour n Compétition i t-id-yuran. Yenna-k, cependant, ce n'est pas la vraie raison, puisqu'on a appris que ce surnom lui a été donné après le premier coup de colère de Lavagne, qui s'en est violemment pris à une personne très redoutée au club, dont on préfère taire le nom. Voilà, ugin ad d-inin isem-is, mi nnan-d belli yezɛef ɣef yiwen yimḍebber, d ayfi i ssawalen tura Cacnaq i Denise Lavagne, mebla ccek tura ad ssawalen daymen akkagi, tura ad tekcem akkit, semman-as wi Compétition, ikemmel-as, nekkni diɣen newwi-t-id, nekkni mačči nekkni s isemman, akka i d-yedda, donc, de revue de presse. Donc, voilà, Cacnaq, comment Cacnaq a conquis l'Afrique. Xedmen-as-id tout un portrait dakini di Compétition, anda Wwin-d, nnan-ak s'adapter à l'environnement et aux moyens de bord, revenir aux fondamentaux et donner une identité de jeu à l'équipe. L'équipe arrive à changer de tactique trois fois dans un match, tettbeddil la tactique ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi Mass Achour di Compétition, di la page tis 3 n Compétition. Yenna-yak diɣen stabiliser la défense et construire autour de Ben Abdi, un bon gestionnaire. Al Toubal et Ben Sayah se sont libérés avec lui. Rahi Ouqassi renaissent, Boualia et Nachat se réveillent. Wagi i d-wwin ass-akini di Compétition, donc, umbeɛd wwin-d dakini les Kabyles rêvent du doublé. Akka tettwalim dakini. Wwin-d diɣen ɣef ukeččum les supporters ɣer 5 juillet, ussan-akini, amek ma ad kecmen neɣ xaṭi les supporters, ɛla ḥsab akka i t-id-wwin, le ministère de la Jeunesse et des Sports prend son temps, les Kabyles s'impatientent, akka i t-id-twalam dakini. D acu kan ad d-nini, iḍelli deg yiḍ, di la page nni le club neɣ des supporters n la JSK, donc le club neɣ le comité national des supporters n la JSK, yewwi-d awal ɣef temsalt-agi, yenna-d ad yili imḍebbren ugin ad d-yili wayakini, donc ur keččmen ara, ur ttilin ara yimferǧen di temlilit-akini i d-itteddun. Donc, sauf revirement à la dernière, les dernières minutes. Mazal ɛla kulli ḥal, ass-agi d ass wis 22, donc wis 22 yunyu, 22 juin. Mazal, ur ɣ-d-ssawalet ara, s'il vous plaît. Ur ɣ-d-ssawalet ara, ur ɣ-d-ssawalet ara tura, ur ɣ-d-ssawalet ara tura. Donc, melmi ifuk srid, ma tebɣam ad tessiwlem, il y a pas de problème, ad ken-enregistrer, ad tɛeddim les émissions. Donc, nniɣ-awen, voilà, le comité national des supporters yekteb-d yiwet, un post akkenni, yenna-d belli ayakini ur d-yettili ara, donc ur keččmen ara les supporters n la JSK ɣer temlilit-akini i d-itteddun. Donc, voilà, ur neẓri ara, yenna-yak, apparemment, donc, akka i tt-décidin. Le Buteur di tama-s yewwi-d, Mellal espère la présence des supporters, justement. Akka tettwalim dakini, di Le Buteur. Lavagne, on doit terminer le travail au 5 juillet. Dommage qu'on n'ait pas marqué un troisième but. Wakini wwin-d ɣef temlilit i iɛeddan, bien sûr. Lavagne, yenna-yak, on doit terminer le travail dimanche au 5 juillet. Rayaḥ yewwi-d awal, steqsan-t-id, yenna-yak, on n'est pas encore qualifié. Voilà, wwin-d akkit ɣef d acu, wwin-d ɣef wayen d-yeḍran dihina di Yaoundé. Ma tebɣam ad awen-id-ssekneɣ dakini, Lavagne préfère garder Seghiri à Tizi. Wwin-d nnan-ak, am Compétition, am Le Buteur, nnan-d belli Denis Lavagne yebɣa ad ikemmel les entraînements dakini, ama d ass n lǧemɛa, ass n lǧemɛa, mbeɛd ad ruḥen ad ḥeḍren dihina pour balak i CTN Sidi Moussa, et puisque la FAF tefka-yasen ttawil ad rzun ar dinna. Donc, la présence du supporter de la JSK attend la réponse, akka tettwalim dakini, attend la réponse du ministère de la Jeunesse et des Sports. Lavagne préfère garder Seghiri à Tizi Ouzou, akka tettwalim. Ɛibud, c'est l'un de nos meilleurs matchs i d-yexdem dakini. Donc, voilà, d acu ara d-nini, les joueurs toucheront une forte prime, ɛla ḥsab, akka d-nini dakini. Ẓer ma tettwalim-t-id. Donc, voilà. Donc, aɣbel amezwaru de la préparation, ɛla ḥsab Denis Lavagne, yenna-yas axir nekkini, akka t-id-wwin yeɣmisen akini, Yenna-yas axir nekkini ad am-préparer dagi Tizi Wezzu, ula ad qellqeɣ les joueurs, wunfen akkagi, ad ruḥen ad d-rebḥen ad d-uɣalen, ad ruḥen ad d-rebḥen ad d-uɣalen. Donc voilà, ma les supporters, est-ce que ad kecmen neɣ ur keččmen ara, acḥal yid-sen, ur neẓri ara. Nekkni ur d-yewwiḍ ara kra officiel, mais ɛla ḥsab, nniɣ-awen un post i d-yexdem le Comité National des Supporters n la JSK di la page Facebook-nsen, ad d-nini kan comité-agi, il est proche de la direction, hein. Iqeddec de la direction, yettuqam, donc nutni nnan-d belli ur keččmen ara, apparemment, les supporters, c'est un niet du côté des autorités, xaṭer, bon, tazmert, d ṣṣeḥ diɣen, tazmert tezwar kulci. D acu kan, imi ara nwali akk anda yettili lxaluṭa, yeswaq, deg wilat akk, ur neẓri ara ma yella dɣa le stade, il y a un grand risque pour ça, neɣ xaṭi. L'essentiel, c'est le comité sanitaire yellan deg uqerruy n ddula, d nutni i d-yettdisidin timsal am tagini. Ma décidin-d ur keččmen ara les supporters, ulac wara ikecmen, donc ad kecmen kan les joueurs akked les accompagnateurs-nsen, ama d la direction, ama d les staff technique, administratif, ara ixedmen i joueurs-nni. Sinon, les supporters ur ten-ttaǧǧan ara ad kecmen, ɛla ḥsab ad d-inin, mais ulac rien d'officiel ur d-yeffiɣ ara ar tura. Ad nwali akka ciṭuḥ, ma yella-d kra d ajdid, ad awen-id-iniɣ. Ur tettut ara kan gar-aneɣ, donc, yumayen, ad d-yili le tirage au sort, justement, n la tombola-nni i texdem la JSK. Balak wid ara d-yeffɣen bac ad ddun ɣer la demi-finale, widak imahat ad ten-seddun exceptionnellement, imahat ad asen-serrḥen. Ad d-nini kan diɣenni, wid ara yeddun ama les supporters aynat, axaṭer le problème qui se pose, c'est le PCR. Est-ce que 5000 personnes zemren ad xedmen le PCR bac ad kecmen ɣer le stade? Axaṭer c'est la loi, c'est la loi. Bac ad yekcem yiwen, ilaq PCR. Donc, est-ce que les supporters akini, ils sont prêts ad xedmen le PCR akini, qui coûte jusqu'à 17 000 dinars, neɣ acḥal, hein? Anda yerxes akk, atan yella 17 000 dinars. Est-ce que les supporters, ils sont prêts à payer 17 000 dinars, u ad xedmen le PCR bac ad kecmen, plus billet n 1000 dinars neɣ 2000 dinars, ur neẓri acḥal ara t-zzenzen. Donc, d wagi d aɣbel, axaṭer les joueurs, déjà, bac ad kecmen ad uraren, ilaq ad xedmen PCR. Twalam tamsalt-nni n Sṭif, xedmen PCR d aqdim, déclaren PCR d aqdim, ɣlint-d les sanctions, tettwaxeṭṭa Sṭif, ttwaxeṭṭan les dirigeants, et cetera. Donc, ijbed Rebbi, c'est lié au PCR akini. Parce que ça va être difficile ad txedmeḍ le PCR i 5000 neɣ 10 000 supporters. Ijbed Rebbi, d takini. Donc, ur ẓriɣ ara wid i d-ixeddmen les messages dinna, ketbut-d, iniwet-d ṛṛay-nwen d acu i tettwalam di temsalt-akini. Voilà, ma teslam kra kunwi, donc, yenna-d dihina 17 000, acḥal yeswa le PCR? Acḥal, wteɣ, inwet-aɣ-id, yekteb-d dihina, anwa i d-iketben PCR, yekteb-d 17 000. 17 000 akk n wacu? Est-ce que c'est le PCR? C'est le PCR, donc, est-ce que le supporter dɣa ad xellṣen 17 000 bac ad kecmen ɣer le stade? Lekteṛ les vrais supporters yettruḥun ɣer la JSK, lekteṛ wid yettruḥun vraiment ttwalin la JSK i le stade akkit, msakit xuṣṣen idrimen, ur sɛan ara idrimen. Ḥemmlen la JSK deg wul, voilà. Mačči am widak-nni i ixeddmen les lives. Justement, hein, justement, d yiwen i yi-d-yenna, yessawlen, yenna-d ula a Dda Muḥ. Yenna-d tura ma kecmeɣ yiwet la page akkenni. Yenna-d mačči xeddmeɣ takmamt, rennuɣ les pinces i wanzaren-iw. Yenna-d ttagadeɣ ad d-iffeɣ en direct i les toilettes diɣenni. Donc, ma tkecmem ar yiwet la page akkenni, ha, qqaren-as JSK SCT, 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 qqaren-as SCT, nnan-ak dinna mačči takmamt kan ara txedmeḍ. Ad ternuḍ les pincettes i wanzaren-ik. Axaṭer xeddmen les directs di les toilettes, ḥacakum, ḥaca ssamaɛin, ur ṣelḥen, ur nneḥcamen. Donc, voilà, d wakin i wen-d-iniɣ, surfet-iyi, ah, c'est comme ça, hein. Eh ben oui. Iḍelli i zemmeɣ 62 di leɛmer-iw. Tura, ass-agi d ass amenzu n 63, ḥemdeɣ Rebbi, ammer a wen-d-ḥkuɣ d acu i yeḍran. Ad twalim belli ur qqareɣ ara je suis un miraculé, mais Rebbi kullec deg ufus-is. Ḥemdeɣ Rebbi, mkul ass ḥemdeɣ Rebbi imi yefka lweqt bac ad ttɣimeɣ akka yid-wen, ad ttqeṣṣireɣ, ad ttaḍsaɣ. Voilà, axaṭer nniya-nneɣ d tazedgant, akken yebɣu yeɣli-d lhemm fell-aneɣ, nettqabal-it, neṭṭef deg ufus n Rebbi. Ixṣimen-nneɣ ur ten-neḥsib ara d iɛdawen, mais neḥseb-iten d lmuḍelliyin, ttwaḍelliyen, sont égarés. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ, yezmer-asen Rebbi, wekleɣ-asen Rebbi. Wikinin, JSK seul contre tous, i d-igren lekdeb fell-i annect, yezmer-asen Rebbi, ncallah ad ttxelliṣen kul dqiqa, ad ttxelliṣen, ẓriɣ kul dqiqa ad ttxelliṣen.